Atuakkiortup Villads Villadsenip Qasigiannguit nunaqarfigisimasai allaaserisimavai. Aallakaatitami ikamiut sammineqassapput. Qasigiannguit aasaq manna illoqarfittut 250-inngortorsiornissaa tunuliaqutaralugu atuakkiortoq Villads Villadsen Qasigiannguanut tunngasumik kommunimiit atuakkiortinneqarsimavoq. Villadsip oqaluttuarnera malillugu atuakkiaq inereeraluartoq naalisarneqarsimavoq aningaasassaaleqineqooq pissutigalugu. Atuakkiortup isumaa malillugu taamaasiornikkut atuagaq nalikillisinneqarsimaqaaq. Qasigiannguit pillugit atuakkiami peerneqarsimasut ilagaat nunaqarfiusimasut illoqarfimmullu sunniuteqarsimaqisut allaaserineqarnerat. Taakkulu aallakaatitani tallimani Villadsip tusartissavai. Qanga Qasigiannguit tallimanik nunaqarfeqarsimagaluarput imaluunniit taamanituut asimioqarfeqarsimagaluarput. Tassaasimallutillu Ikamiut, Akulliit, Ilimanaq, Avannarliit, Eqilu. Massakkullu Ikamiut kisimik inoqarput sinneri tamarmik inuerussimammata. Aallakaatitami siullermi inoqartutuaalersoq Ikamiut aallaqqaatigineqassaaq. Ikamiut nunaqarfik saqqummiinnartumiippoq. Qasigiannguanit 35 kilometerinik kujalliulluni paarliulluni. Nunaqarfik Qeqertamiippoq. Aammalu qeqertarpassuarnik ungatagarneqarsimavoq. Pingaartumik kujatimigut kangamigullu. Nunaqarfik anorleriuppoq pingaartumik avannamik. Saqqarsarnertarnerali Qasigiannguit Akulliillu saqqarsarnertarnerannit sakkortuneruneq ajortoq. Umiatsialivinnguaq annikitsoq marrarissuuvoq. Taamaattorli pavanngamik avannamillu sammineqartilluni pitsaavisutut oqaatigineqarsinnaanngilaq. Ikamiut eqqaat decembarip naalluinernerani sikunialersarpoq. Januaariuleraangallu siku aatsaat ulinniarsinnaalersarpoq. Ikamiut avannaani kangiani qanilliartortillugit illui assut erseqqittarput. Nunaqarfik aasami angallatinik aqqusaarsinnianngitsunik saaqquaneqartaraluarluni ukiumi qimussimik angalasunut aqqusaartugalluarpoq. Qimussit Tussaaq Saarlallu akulloqqullugit ingerlaarfeqarajupput. Inaanili sikorilluinnartillugu qimussit Tussaaq saaqqutiinnarlugu Ikamiunut toqqaannartumik ingerlaartoqartarpoq. Sikoritillugulu tamanna aqqutinnaavissuuvoq. Ikamiut isikkiviat avannamut kangimut assut kusanarpoq. Nunarsuit tungujulaarlutik puikkalaartut kusanarluinnaqqissaarput. Ikamiut silaannaat Qasigiannguit Akulliillu silaannaannit allaaneruvoq. Silaannaq nillisunneruvoq anorlerajunnerulluni pujorajunnerullunilu. Ikamiut 1915-imi 82-inik inoqarsimapput. 1805-imi inoqanngillat. 1850-imi 78-iusimapput. 1951-imi 102. 1964-imi 64. 1968-imi 84. 1977-imilu 100. Ikamiormiut inuttut aalaniataarluartutut qangarsuarli ilisimaneqarput. Inuussutissarsiutit puisinniarneq pingaarnersarisimavaat maannamullu pingaaruteqarluarpoq. Ikamiormiut kangertik kujatertillu sikusimaleraangata allusiorneq iluanaarutaasarsimaqisoq aallarnertarpaat. Ukiuni kingullerni silaannaq angalatillu allanngornerit pissutigalugit allusiorneq taamatut iluanaarutaatigiunnaarpoq. Qassutilli atorluarneqarput qujatitsisaqalutillu. Qanga Ikamiuni qitilukkut aamma pisarineqartaraluaqaat qaannamik naalinniarlugit qassutinillu piniarneqartarput. Inuuniutinik allanik taaneqarsinnaapput eqalussuarniarneq iluaqutaasimagaluaqaluni maanna akissarsiutaajunnaartoq. Ueqarpoq, qeqarpoq, kanioqarlunilu. Saarulleqarpoq iluanaarutaasimagaluaqalutik maanna amerlajunnaartunik. Ukiuni kingullerni kapisilinniarneq iluanaarutaalluartaraluarpoq. Kisianni aamma kapisillit massakkut pingaarunnaarput. Ukallit, aqissit, norlerillu mitillu appallu tapertarineqarluartarput. Terianniarniarneq iluaqutaasimagaluaqisoq maanna soqutigineeruttoq. Aammalu tuttunniarneq iluaqutaarpiarunnaarpoq. Ikamiut kingutaarnerilluinnarput, qeqertarpassuarnilu mannissarniarneq kingorlarneqarluartarpoq. Qanga ikamiut piniarfigilluinnartuugaluarput. Inui qaammatini juunimi juulimilu anisersimasarput, pingaartumik qeqertani puangiarsummilu. Ammasut nalaanni avunnaasat Aasiaat eqqaani aggersut katersuuteruttoraangata aataarpassuit pisarineqartarput. Taava pisiniarfiup ammasarnera sivitsorneqartarpoq. Orsuerniallu imaaginnartut ulapputigineqartoqujussuanngortarput. Ikamiormiut ilaat Taseralimmi nutaarnarniarluartartuussimagaluarput. Aammalu ukiakkut Tasiusarsuarmoqartarput, tuttunniorlutik eqalunniorlutillu. Ikamiormiut piniartut uummaarilluartut qeqertani anisertarfeqarput, soorlu angissani. Taakkunani illoqartarput. Qeqertut taakku aamma ukiiviusaraluarsimapput, soorlu Kitsissunnguit. Ikamiormiut nunaqarfinni allanisut ukiumi issunik qisoqartartuupput. Aasamilu nunamik ilaanni qeqertanilu qaleriissarpassualiortarput. Oqaluttuarineqarpoq Ikamiormiut 1915-imi tallimanik amernik tuperartut, sisamanik umiaqartut, 20-nik qajaqartut, tallimanik umiaasaqartut, qamutit 16-it, qimmit 100-t, qoorortuut 25-t, qassutillu sikusiutit 158. Ikamiut kommuneqarfiupput Qasigiannguit eqqaamioqarfianut atasut. Ilageeqarnikkut ilinniarfissuarmi ilinniarsimasumik ajoqeqartinneqartarput. Qasigiannguit ajoqiuneqarfiannut atallutik. Maannali Liiseq Katikiitimik taaneqartartumik ajoqeqarput. Niuerneq niuertorutsimi siulersorneqarpoq. 1915-imi tunisatigut aningaasarsiarineqarsimapput 2530 kroner 85 øre. Taakkulu avammut tunineqaramik 4558.084 kroninik aningaasarsiutaasimapput. Taamali nuisa sprækkersimilitaat 3078 kroner 84 øreusimapput. Ukiumi tamatuma aningaasartuutigineqarsimapput 675 kroner. Taakkununnga niuertorutsip ukiumut aningaasarsiai 485 kroner pieraanni ingerlatsinermi 190 kroner aningaasajaataasarsimapput. Ikamiut nakorsaqarnikkut Aasiannut atapput, nunaqarfimmilu juumooqarpoq. Nunaqarfiup illuutigai oqaluffik atuarfeqartoq, atuarfittaqartoq, ukioq 1908 sananeqarsimasoq. Niuertorutsip illuttoqaa 1890-imi sanaasimasoq. Kingornalu nutaaq illuttaarineqartoq. Pisiniarfik Quersuarlu ukiumi 1890-imi sananeqarsimasoq. Atuarfiup ilaa kingorna nutarterneqartoq allineqarlunilu ukioq 1949. Aammalu massakkut ukioq manna 1984-imi suli kusanaqeqqinneramik atuarfittaaqqipput. Oqaluffiup attagiai ilagiit tunngavigisimavaat. Iliveqarfik nunaqarfiup kujataatungaaniippoq qaqqaalu akornanni. Aamma ilanngullugu oqaatigisinnaavarput oqaluffik ukioq manna 1984-imi 75-inik ukioqalersoq nutarterneqaqqimmat aammalu allineqarluni ilumigut 1984-imi aasalernermi atoqqaaqqitsinneqarmat. Pequmasivik 1882-imi sananeqarsimasoq isumigut pisiniarfeqaraluarpoq. Pequmasivilli quersuaq 1908-mi Orserivillu aamma ukiumi tamatumani sananeqarsimapput. Ikamiut oqaluttuassartaasa ilamerngat. Ikamiut qallunaatut ateqarsimannginnguatsiarput. Erseqqissumik ilisimaneqanngillat Ikamiut itsarsuarmit nunaqarfitoqarsuusimagaluarnerannik. Kisianni illukorsuit itsarnisaaqisut tamatuma eqqaani qeqertaniittut puangiarsunniittullu pisoqarujussuusut nalunanngillat. Qularnanngitsumik Diskobugti inoqaleqqaarmalli tamanna aamma inungasaartarsimaqisoq. Ukioq 1781 siullerpaamik Ikamiut ilaginut tunngasumik nalunaarutinik taaneqarput. Oqaatigineqarlutik inuit tassani nunallit amerlanngitsunnguaannarnik kuisimasortaqartut. Ukioq 1786 akullerit eqqaani toqorarneqallarmat Ikamiuni aamma toqorarnersuaqarsimavoq. Ilami allaat nunaqarfik inuerutaasavissimalluni inuerutivissimalluniluunniit. Sivisuumik Ikamiut qanoq pisimanersut ilisimaneqanngillat. Aatsaalli ukioq 1808-mi taaneqaqqissimapput. Taamani Naalagaq Ikamiunik qassusersornermik misilisoqarsinnaasoq akuersimammat. Tamannali piviusunngorsimanngilaq. Tamatumunnga assigiinngitsut pissutaallutik ilaatigut sorsunneq. Aatsaalli ukioq 1817 Ikamiut qassusersornermik misiliisarfissatut kalaallinit illulerneqarput. Tassanilu najorneqarsinnaanngorlutik. Taava misiliineq iluatsilluarsimavoq. Nunaqarfik tamatuma kingornatigut inueruteqqinngilaq. Ukioq 1825 Ikamiuni inuit 54 najugaqartut oqaatigineqarput. Taamani qassusersorneq qallunaamik soraarnermik Uuli Sjöholmimik kalaallit ikamiorsuarmik taagugaannik siulersorneqarsimavoq. Taannalu orsorsilluartarsimavoq. Misiliineq, misileraaneq ukiup ingerlanerani iluatsikkiartuinnarsimavoq. 1830-kkunni ikamiorsuaq tunuarpoq, akuttamillu Lars Munkimik kinguarneqarsimavoq. Taassuma tunisassiorneq assut siuarsarsimavaa. Inuillu siuarsarneqarnerannut illoqarnerusalu tungaatigut angut taanna iluaqutaasimaqaaq. Ikamiullu nutserfigineqarlutik inuttoriartuunersimapput. Ukioq 1845 Lars Munk niuertorutsimik taaneqartalerpoq. Nunaqarfilli aatsaat 1848-mi niuertoruseqarfinngorpoq. Kalaallit illuannut assingusumik illutaarluni orserivittaarlunilu. Tunisassiornerlu ukiuni tulleriinni iluatsikkiartuinnarmat nutaamik anginerusumik orserivittaartinneqarpoq. Kingornatigullu pisariaqartitsineq naapertorlugu allanik aamma illuliortoqarpoq. Kingusinnerusukkullu aasaaqqarnerulermat soorlu saarullinnik aasakerivittaarpoq. Høyer Ring naalakkatut inspektøritut ukioq 1872 angalanermini Ikamiunut tikikkami takusaminut assut tulluussimasoq oqaatigineqarpoq. Niuertoruseq Jakob Lange ilarujuk akullerni niuertorutsip Jens Langep qatanngutaa ingerlatsilluarnerarpaa oortuneqarnerarlugulu. Inuit ikamiormiut Kalaallit Nunaanni tamarmi inunnut pisuunerpaanut ilaanerarlugit ullorsiummini nalunaarsimavoq. Allaammi isumaqangajappunga Kalaallit Nunaanni aatsaat taama tulluunnartigisumik tikittunga. Høyer Ring ilaatigut taamaallappoq. Pingaartumik pigusuutigisimavaa piniartorsuaq Peter Zeeb, Zeebip siulersuat, nammineq inuutissarsiortunit Kalaallit Nunaanni pisuunerpaatut oqaatigisariaqarunartoq. Illu aportusuummeq summeqalialik. Rønke allaqqippoq. Illuli inoqanngimmat iserfigisimanngilaa. Ilanngullunga eqqartorpaa nuannaarutigeqalugu malugigamiuk Qasigiannguani eqqorilugu ukiunit taakkunani siumukarneqarsimasoq. Naak nunap sinnerani tamarmi kalaallit akornanni kingoriartorneqarsimagaluartoq. Tamaani inuit eqiasuinneqarpai eqilussuerniarnikkut puisiniarnikkullu. Pingaartumilli malugilluarsimallugit inuit issunik qisuartut aamma ruutissat atornagit. Inuillu ataasiakkaat illuminnaarlugillu tupeqarnaarluinnarpai. Tamatuma ilaatigut niuertut aamma ruutissat pisariaqqullugit inuersaaqutigilluartalersimagaluarpaat. Tamatuminngaanniit orsorsilluarnerusinnaanissartik angumallugu. Kalaallit orsoq kiassalitut atorpiarunnaariarpassuk. Kalaallit Qasigiannguit eqqaani nunallit aamma ruutissanik qisoqarnisani kalarsalitut isigaat eqiasuttut kisimik aamma ruutissarsarmata. Ikamiunissimapput piniartorsuit assut pikkoritsillu aalaniataartut. Tamakkununnga ilaapput ilaqutariit Zeebikkut, Thielesenikkut, Johansenikkut, Petersenikkut allallu. Ilaqutariit Zeebikkut nagguigaat niuertussaq Zeeb. Thielesenillu nagguigaat orseqisoq qallunaaq Jens Thielesen. Ikamiut ukiuni nutaanerpaani. Ikamiut siumut ingerlajuarput. Ukiullu 1970 ingerlalerneranilli qallunaamik ilinniartitsisuartalerput. Taamaalilluni nunaqarfimmi tassani ilinniartitsineq pitsaalluartumik ingerlalerpoq. Qallunaap ilinniartitsisup saniatigut læserkatekiit tiimileriillu pingasut ilinniartitsinermi atorneqarput. Illu pisoqalisuulersut puistitutsimit illulianik taarsersorneqartut amerliartuinnarput. Nunaqarfik inuerunniagaanani siumut ingerlaannarniarpoq. Katersortarfeqarpoq. Peqatigiit pilersiortorneqarput. Ukioq 1975 nunaqarfik nutaamik atuarfittaarpoq. Aqqusinerit iluarsaarneqarput. Kalittarfillu isumannaannerulersillugu aamma aaqqissorneqarpoq. Ikamiormiut marlunnik raajarniutinik siummikkut qamutileeralinnik pujortuleerarsuaqarsimapput. Pujortuleeqqanik taakkunannga tikaagullit kilisat pisarineq ajorpaat. Arferitta anginerit soorlu tikaagulliusat tunnuullillu aamma pisariaqarsimagaluarpaat. Nunaqarfik 1977-imi sakkortuumik Kallerup inniliorfeqalerpoq. Taamalu nunaqarfimmi illut tamarmik Kallerup inneranik qullernerissaminnut periarfissinneqarput. Massakkullumi tamarmik Kallerup inneranik qulleqarput. KGH-p ukioq 1967 tunisassiornikkut isertitaat 76.000 koruuniupput. Ukioq tamanna pisiniarfikkut aningaasat 214.000 aqqusaarisimapput. Ukioq 1977 Ikamiormiut tunisatigut aningaasarsimapput 353.614 kroner 92 øret. Aningaasalli ukiup tamanna pisiniarfikkoortinneqartut 1.162.314 kroner 14 øreusimapput. Kommunitoqqani taaneqarsinnaapput Elias Thielesen, Hans Zeeb, kommunalbestyrelsimullu ilaasortatut ukiuni kingulliunerusuni Emil Zeeb. Niuertorusuusimasut ilaanni taaneqarsinnaapput Lars Munk, Jakob Lange, Christian Lohmann, Emil Jepsen, Knud Fleischer, Karl Thyssen, Knud Brandt, Jeremias Jeremiassenilu. Juumuunit taaneqarsinnaapput Inger Nielsen, Karen Mikaelsen, Nicolina Petersen, Anina Johansen, Lydia Zeeb. Ikamiuni ajoqiusimasunit eqqaamaneqarnerupput makku: Peter Zeeb, piniartuullunilu atuaasoq Ali B. Taassumalu ernera ilinniartitsillaqqissoq pattallaqqissorlu. Johanna Magnussen, ajoqi ilinniarfissuarmi ilinniarsimasoq. Hans Iversen, ajoqi Ilulissani ilinniarsimasoq. Niels Mathiassen, ajoqi. Jonas Petersen, ajoqi, kingorna ajoqiuninngortoq, ilinniarfissuarmi ilinniarsimasoq. Simon Christoffersen, ilinniarfissuarmi ilinniarsimasoq. Boje Thomsen, ajoqi ilinniarfeeqqami ilinniarsimasoq. Kiisalu Anton Tillesen atuaasoq. Ikamioqqaanilu atit immikkut taaleriartut taaneqarsimagaluartut ilanngullugit taaginnarsinnaavagut. Ikamioqqaallu nunaqarfittulli allatut aterpassuaqarput. Illut Kalaallit Illuisa ataaniipput tinikkaangat Taseranngortartoq. Taanna Taserarsuarmik taaneqartarpoq. Tiningasumik nukappiaqqat kaniorniarfigisartagaat, allanillu aalisagaalunniarfigisartagaat. Taassuma Taserarsuup qeqertartaa qanga avunnaasat Aasiaat eqqaamiut aataarniartillu ammassiat tapersuarfigisartagaat. Taassuma kajunnguaniippoq kangerluttaq Aaversuarmik taaneqartartoq. Taanna oqaluttuassartartinneqarpoq. Erneruna tussiisartoq, piniagassani serratikkut aggersaalertoq, ilisimaneqarluartoq, nunaqqataasa Arfersuaq, tussap nalaaniit takoriaramikku arnat taanna inassimagaat majorseqqullugu. Taavagooq arnat taanna quliminnut tarritsiarpoq. Aatsaat taqqisimatsiaannartoq Arfersuaq ikamiut tungaanut sanguinnaqaaq. Aggersoq sukkangaarami qangali pujortannguarsi. Ingerlaannarlunigooq kangerlunnguamut tassunga pulaqaaq. Tassanilugooq toqunneqarpoq. Niaqorsualumigooq suli ersippoq. Taassuma kitinnguaniippoq sioraatsiannguit, ilaat Ujaraannarsuaq innaarsuusaasoq. Taanna taasarpaat Innersuarsuit. Unniagooq qanga innersuut upperineqarallarmata unnuinnartut innersuut igalavit taakani assut qaammarittartut taalliarpaluttartillu. Taassuma Noah taaneqartarpoq Talukasiit. Taanna qialukkat sinertartorsuugallarmata assut qialukkanik sinertunik pisaqarfigineqartarsimavoq. Unnialugu qanga umiat apajorsimasut ataanni aallaasat piareerluinnarsimagutsigu utaqqisinneqartartut qilalukkanik sinertoqarnissaannut. Tassanngaanniit avannamut kingumut qanittuaraa taaneqartarpoq Noah. Taanna qanga misilissuugallarmat sarsuatsivigalugu miterniarfigineqarluartarpoq. Taassuma uviariaaniippoq Ikkarlussuaq. Taassuma tulleraa Amittuatsiaq. Taanna qanga angalatit ikerasaqquttarpai talittarfiup tungaanut. Taassuma iluatungaa taaneqartarpoq Ikerasak Ungalleq. Taassuma tulleraa Qeqertaq Qeqersorfik. Taakku ikerasaat noqikikkaluartoq pingaartumik qangaanerusoq qassutinik imarsiutinik qassusersorfigineqartarpoq, assullu pisaqarfigineqartarsimalluni. Aataanik natsernillu. Aammalumi ilaanni qilalukkanik napittarfiusarsimalluni. Inunnillu aalajangersimasunik qassusertarfiulluni. Aammalu Qeqersorfiup karrata tungaa Ikkarlussuaq imarsiuserneqartarsimavoq. Assullu aamma napittuaffigineqartarsimalluni. Taavalu taaneqareersup Taserarsuup timaa taaneqartarpoq Qajaasaarfik. Ujaqqanik qajaasaarullutik meeqqat qajaasaarfigisartagaat. Taavalu Qunnersuaq. Taassuma iluatungaa Qajaasaarfik Ungalleq. Taassuma eqqaa qanga piniartut qajartorneq nangialeraangamik uukkanik nalluffigalu assut uungarfigisarsimasaat. Taanna uiaraanni tikittariaqarpoq amikut alanngorliit. Taakkua sioraatsaanik takilaartunik sioraatsiararput. Taavalu Ujaralissuaq, qaqortuinnarnik ujaralik. Taassumalu qulatungaaniissimagaluarpoq qimmit inaat affarleriik. Qanga qimmit napparsimalersillugit inigisinneqartarsimasoq. Taassuma ungasinngisannguaraa Nuuk qernertukasik. Taanna naajat inuuniarnermut tapertaalluarallarmata avannasiartillugu naajanniarfigineqartarpoq. Tassa ungasinngusannguaraa unittarfik, Ujarak Saattukujooq, inuit qisuttaraangamik nammaarlutik qasuerserfigisartagaat. Taavalu tassannga ammukatsiaraanni Puangiarsuup qinngua. Taavalu Kikilisakasiit. Taassumalu Noah natsernut napittorniarfiusarsimavoq. Taavalu imminnut ungaleriaarput Kikilisaat tulliit ungalliillu. Taavalu Puangiarsuup qeqertaata timaa. Aammalu taaneqartartoq Nuukasik. Taaneqarnerusarlunili Puangiarsuup qeqertaata timaa. Tulleraat Puangiarsuup Noah. Taavalu Illukasik. Oqaluttuatoqqaneq qimmerissorsuup pingasuinnartartup Sissarniap illukua. Taavalu ilumut saakkaani tikittariaqarpoq Sannerussuaq. Taassumunnga kangerlua naajannguit kangerluat. Tassanngaanniit alannguat tungaanut ingerlaqqikkaanni tikittariaqarput Taseraarsunnguit. Taseraarsunnguit alannguat. Taassumunnga kitaatungaaniippoq Silulivissuaq. Qanga taama ateqarsimanngikkaluarluni qanittukkut tassani niisarnami silulisoqarsimariarmat taamatut atserneqarsimasoq. Taavalu Tupersuarpak. Tassaniimmat Tupersuakoq imaluunniit qanga nunianiarfigalugu tupeqarfigineqartarsimasoq. Taavalu Taserannguit Noahta alanngorlia. Taavalu Qaannivikut. Atit immikkoortikkuminaattoq imminnut qanigaluuppallaarnerit pisutaallutik soorlu Ilivinnguit Noahat, uigasut timaa, Taserannguaq alanngorleq, Taserannguit Noahat, kitaatungaanut Palersuaq. Taavalu Imerissut, Palersuup qeqertaa, Paliusaq. Taavalu tassanngaanniit Tasujaarsuarmut ingerlaannartariaqarpoq. Tassanngaanniit Itiniminninnguit tivittariaqarpoq. Allaammi qajaq makisormiinnarlugu tivinneqarsinnaalluni Aasiaat Saqqarliata tungaanut. Taava Ikamiut saqqaanni nunaqarfittoqaasimasut makkuunerupput. Qeersorfiup karrani aallaraanni tamaaniippoq Nuunnguaq. Taassuma iluatuginnguaniipput amikut Saqqarliit. Tassanngaanniit ilummukatsiaraanni Illukasia, Sarfap paavata silatinnguaniittoq. Tassaniippoq Illukorsuaq, qangarsuarli illukorsuusimasoq. Taassuma qulaatungaaniipput Iluitoqqat, qarmakkat arlallit. Taassuma eqqannguaniipput Naanngisat, kusanaqqinnaanik sanaajusimagaluartut. Maannali ersigunnaartut. Immaqa tamanna arsaartarfiunialeriarmat piiarneqarsimasut. Tamatuma eqqannguaniikkujoq Ujarak kippareqatigiik tuttup tunnuanut kaavarsaviusarsimasoq. Suli assut erseqqissoq. Taassuma iluatuginnguaniippoq Akuliarusiarsuup, saqqaata tungaani Akuliarusiarsuup Illukasia. Taanna aamma liorneqartarsimaqaaq. Toqusortat immaqa nukingikannersumik liorneqartarsimagamik peqqissaarutigineqartarsimanngitsutut isikkullit. Soorlumi qunnerusumut nakkaatiinnarneqartarsimasut. Immaqa nungunermilluunniit pissuteqarsimasinnaasut. Aamma taassuma kujataaniippoq Qeqertarmiut saqqaanni aamma Illukorsuaq. Taanna aamma liorneqartarsimaqaaq. Tassaniippullumi Qaannivissuit Ujaqqat nappaatitikkat. Aammalu Ujaqqat qallunaatut tasitsiviit. Taava Qeqqumi Qeqertami Illukorsuaq. Taanna oqaluttuassartaqartinneqarpoq taakkuunerarluginngooq qimaanerit. Taanna itussaartamiippoq suminngaanniilluunniit orninneqaraluaruni ariutsineqarsinnaanngitsumi. Suminngaanniilli taakku qimaasuussimanerit ilisimaneqanngillat. Taava ilaqutariit aalajangersimasut annertusoq qinnguani piniariartarsimapput. Aammalumi tamaaniipput illoqorsuit, ilaqutariit Kuulaajakkut tamaani piniartarsimapput, oktobererneraniit sikuneranut assullugooq pingaartumik natsernik pisaqartarsimallutik. Oqaluttuarineqartarputtaaq unnukkut siliternissamik tungaanut napittussanik qamajuartartut. Imarpallattoqaraangat napitaajaartuinnartarlutik. Tassagooq natsiit allattuullu napeqartut. Oqaluttuarineqartarput assut iluanaartarsimasut. Unnia juullilernerani erserniaraangamik qaqortut nappartarsorneq peqarallarmata Iluvittukkuutaannginnarlugit, allanullu pisiassani iluvittukkuutaannginnarlugit pisiniartarsimasut. Tassa aningaasassaqannginnermik. Nangissakkut, Kitsissunnguakkut, qanga ikamiormiut piniariartarfitoqarsuusi ilagaat. Januaariuinersoq piniariaq qimussimik ikaartarsimapput. Aasariartulersillugulu quuttut qaqinialeraangata assorsuaq piisaartarsimapput. Aammalu siku aseroqqaalersoriileraangamikku ikamiuliaasarsimapput umiaminnik aallerlutik. Qamutillu marlunngorlugit ikaarussortarlugit. Tassaniittortillu issortarnissamik naammassinissaata tungaanut. Taavalu ukiarnialeraangat kingumut uteqqittarput aataannguit nalaanni tasamani angummakkiartorlutik. Tassali ikamiut eqqaanut atit nunaqarfikkut taaleriartullu allat naatsumik oqaatigitsiaannakkat. Telegrafiutiunerusimasup massakkut soornerup Frederik Lohmannip ikamiormiutoqqat ilaata siulinni pillugit ikamiunilu taaseriartut ilaat pillugit qinnuigisimavaanga imaattumi ilanngussaqaqqullunga. Oqaluttuaa naalisalaarlugu issuassavara. Aatagisimavara Christian O.S. Lohmann inuusuttuulluni Upernavimmut pisimasoq. Aallaqqaammut KGH-mi formandiusimavoq. Kingornalu uiliikerinngorsimalluni niuertoruseqarfiugaluartumi Qaarsumi. Soorlumi, soorunalumi qangali inuerunnikoq. Meeraq arfineq-marluk tamarmik Upernavimmi inuusimapput, angutit marluk arnallu tallimat. Taavanngaanniit Imerissunut Kronprinsesse Ejlana niuertorusinngorsimavoq. Kingornalu Ikamiunut nuussimapput. Meeraasa pingajuat Hans Jørgen Otto Valdemar Lohmann inuusoq 21. april 1880, uanga ataatagaara. Ernerata aappaa William suli nukangalluni toqusimavoq. Meerai arnat Ikamiuni Aasiannilu uinitsersimapput. Kiisalu Ilimanap ajoqitoqaata kingorna Qeqertarsuarmi ajoqiunerulluni toqusimasup Uusan Grene nulia Johanne meeraasa nukarlersarisimavaat. Ikamiuniipput illora Iliaq Thielesen Iliaaraq. Taanna toqorpoq. Taakku illorisa aamma maani pisoqalisoq iluarsaarneqartarnermigut milligaluttuinnartoq ataatakkut katimmatagooq aatamik tunissutigaa. Qularnanngitsumik soraarninngornissaminut illussaraluartik. Uanga ataatsimik marlunnilluunniit ukioqartunga aatarput anaanannguarput ataatalu toqusimapput. Tassalu taamani ileqquusoq malillugu ajamma ilaasa uia Abel Thielesen Iliaqqap ataataa uatsinni kiuisussatut ilaquttamilu tamarmik uatsinnut nutsersimapput. Tassalumi uanga illumik piginnittuullunga. Uanga aleqaralu marluullunuk aanannguarput Upernavimmioq toqunissaata tungaanut tulaqarfigisimavarput. Tassaavorlu ataatama tungaanit siuaassanik takusutuara. Ataata oqaluttuarisarpaa terianniani malersuulluni eqquuvoortuunik imalik qamutiminiitillugu nissamigut aallartoorfigitissimasoq. Qamutinillu nakkarsimalluni. Paterminillu qerisoorsimalluni kingorna tamatuminnga toquteqarsimasoq. Aanannit anaanagaara Ilimanap juumuutoqaata Louisep uiminit siullermik paniisa ilagisimasaat. Inuusunnerminit Guldagerimik naggateqarsimasoq. Taanna Jørgen Guldager, Lars Guldagerillu Ilulissarmiut qatanngutigigunarpaat. Aammami anaana Ilulissani illumiuni inuusimasoq nalunngilara. Ilitsorisarpunga Ikamiut maani nungussaminnit amerlanerungaatsiarunartuni inullit. Qularnanngilarli Ikamiut itsarsuarmilli puisinik qialukkanillu piniarfigissorsuusimasut. Qularnanngitsumillu tamatuma meeqqat inuppassuarnut nunaqarfigineqartarsimasoq. Nunap nammineq pisussiata kangerluppassuallip qeqertarpassuallillu umiamik qaannamillu angallateqarnerup nalaani nunaqarfigissallugu piukkunnartunngortippaa. Sumiluunniit illukorpassuit takuneqarsinnaammata tamatumunnga uppernarsaataavoq. Isumaqarpunga itsarsuarmillu nunaqarfinnit killernit ammassiarpassuarnit piniariarpassuarnillu aqqusartorneqartuartarsimasut. Taamaattumik Ikamiut eqqaanni Qeqertaq Nuuillu tupersueqarfikunik ulikkaarluinnarput. Ilanngullugu taamaavara Ikamiut qangarsuarli uarpassueqartarmata ukioq upernarlu assigiimmik naak isileruttornerani uukkat akullernerusaraluartut. Eqqaamalluarnerpaasumik ilagaat qiluariuttorsuullunilu angajuttorsuaq piniartorsuaq Mathiooq, Mathias Johansen. Taama qialukkunut ataatsimilluunniit aallaasersortoqarneq ajorpoq. Taanna kilaatungitsinni Ikamiunut nunasisuusimagunarpoq immaqa Nuummit Akunnaap kangiani imaluunniit Kitsissunnguanit. Piniartorsuup Mathiup piniartorsuaqatigaa Juliusi, Julius Petersen, tupinnartumik angajuttorsuaq. Vaakatsimi nunaqarfimmi niuertorusiusarsimasoq Jørgensenip qallunaasup qilililimmik taartagaata taavannga nuulerami Ikamiunut qularnanngitsumik aatama siornatigut meeqqanik ilagisimavai. Taakkua ilagisimavaat Aggustina Aggu Petersenimik naggatilik ueqarluni kujavaqataasimasoq. Juliusi Aggup ernerisa apparaa. Arlalinnik aamma paneqarpoq angutinik pikkorissunik ueqartertunik. Ilanngussinnaavara Qullissat kangiani uunartumi piniartorsuusimasoq Jørgen Petersen Agguugaluaq meeraasut illoqimmassuk. Tamatuminnga alanngormat ajoqiusimasup Lars Hanseniugaluup oqaluttuunnikuuaanga. Tassalu Juliusip qililiup ernutarisimassavaa. Qililiup pania Dorthe Ole Jeremiassenimik atilimmik ueqarpoq. Ole Jeremiassen Ivaami Nuummilluunniit pisuugunarpoq. Unnia aamma inuusunnerugallarami piniartoq. Ernerisa ilagaat maanna miakkuulersoq Johan Jeremiassen massakkut toqoreersoq. Taamani meeraanerma nalaani taanna Olep qialukkanut qassussuaqartarpoq napittorluartarpullumi. Tassa qeerserfiup karratigut, uffalu qeerserfiup kingullertigut taamani niuertorusiusoq Emil Jepsen qialukkanut qassussuaqartartoq. Ingalluni napittuumasartoq qujanaqisunik. Ajunngitsorsuigamilu mattassuineqaalut nunaqatimillu erlinnguassanagit. Utoqqaat meeraqanngitsut Adam Larsen nulialu Aaniina eqqaamalluaqaakka. Aata utoqqanngornikuugami qaannakkut allanut illersuussinnaajunnaarnikuugami umiatsiaqalersimapput nulialu eqalussuarniutigisartakkaminnik. Eqqaamavara utoqqaq inungilluinnartoq. Nuna aputaarukkaangat qaanngukkut qimusserluni kangerluut sikuinnginnerani uuttorniarfigisarai. Kommunimut ilaasortaasimanerami ilaanni iliarsuusugut suaasaq qaqortunik siilipilinnik mamarluinnartorsuarmik nerisattarpaatigut. Taamani taamaallaat qilammiunik tamakku nerisassaatigineqartut isigineqartarallarmata. Iliarsukasiulluni nikanartuulluni inuunermut taama pineqalerluni puigorneqarsinnaanngitsoq ilagisarpaat. Tassa Frederik Luhmannip eqqaamasassaq ilamininnguit maanna taaneqatsiartut. Tusarnaarparsi Helena Riisagerip 1984-imi aallakaatitassiaa Qasigiannguit nunaqarfigisimasai.